Cara merubah suara ke secara online tanpa software bajakan. Pertama, drop a file. Ibu suruh ngomong apa? Enter to Bluetooth. Enter radio in plane. Enter aux in plane. Ayah. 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 Iya. Ayah. Yang kencang no. Ayah. Iya. Ibu. Kakak. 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 Bah. Bah. Zafran. Ibu suruh ngomong apa? Zafran. Halo sayang. Mau? Ayah. Ayah. Yang kencang dong, ayah. Iya. Ibu. Kakak. Kakak. Apaan ibu-ibu Kakak. tili kok malah Kakak.